2, 150, vinstri 2 í hægri 1, vinstri 2 hérna í hægri 1 í vinstri 3, hægri 1 í vinstri 3, í hægri 1, vinstri 3 og hægri 1 löng sem kreppist í hægri 2, kreppist í hægri 2 og 100, hægri 2 og 100, hægri 1, hægri 1 og 50, blindhæð vinstri 2, blindhæð vinstri 2 og 50, 50, vinstri 1 í hægri 1, í blindhæð vinstri 2 löng, hægri 1 og blindhæð vinstri 2 löng, í hægri 4, vinstri 2 löng, í hægri 4, í vinstri 1, vinstri 1 og 50, blindhæð hægri 1, blindhæð hægri 1 og 200 séð. 200 séð, blind hægri 2, í vinstri 2, hægri 2 hérna, í vinstri 2, í hægri 1, í vinstri 1, jump, blindað beint, jump, blindað beint og 150, en þetta það. Blindað beint og 100 eftir þess að blindað, blind vinstri 1, 100 eftir þetta, blind vinstri 1 og 100, blind vinstri 2, blind vinstri 2 og 40, vinstri 3 í jump, hægri 3, vinstri 3 í jump, hægri 3, í vinstri 2 langa, vinstri 2 löng, í hægri 3, hægri 3, 50, vinstri 1 skilti, blind hægri 2 í vinstri 2, blind hægri 2 hérna, í vinstri 2, í hægri 2 jump, í vinstri 2 ekki skera, hægri 2 jump, í vinstri 2 ekki skera, í hægri 4, 300, nei 30 fyrir ekki, vinstri 2, í blindhæð vinstri 1 og 300 skilti, skilti og 40 eftir skiltið hægri 3, hægri 3, vinstri 3 yfir hæð, löng skera, vinstri 3 yfir hæð, löng skera og 100, hægri 3, hægri 3, 50, hægri 3 aftur, hægri 3 aftur, 70, hægri 1 löng, hægri 1 löng, í vinstri 1 sem kreppist í vinstri 2, vinstri 1 sem kreppist í vinstri 2 og 30, blindað beint og 250 eftir blindæðina, standar henni yfir, 250, blindhæð 20, hægri 3, eftir þess að blindað hérna, 20, hægri 3 og 50, hægri 4, hægri 4 og 40, hægri 2 í blind vinstri 2, hægri 2 í blind vinstri 2, í hægri 4, í hægri 4, í vinstri 3 löng, vinstri 3 löng, í hægri 3, í hægri 3 og 30, hægri 3 núna, 30, hægri 3 aftur, í vinstri 3 og í hægri 2, 30, hægri 2 aftur, hægri 2 og svo aftur hægri 2, 50, vinstri 2, í hægri 1, vinstri 2, í hægri 1 og 30, jump,
40, vinstri 1 í hægri 2, í vinstri 4 rimla, hægri 2, í vinstri 4 rimla, í hægri 3 og 40, vinstri 2 í hægri 3, vinstri 2 í hægri 3, í vinstri 2, vinstri 2, 40, blind hægri 3, blind hægri 3, 30, hægri 1, 50, hægri 1 aftur, 40, vinstri 2 og 200. Hægri 3, kemur hægri 3, 50, hægri 2 í vinstri 4, hægri 2 í vinstri 4, í hægri 2, hægri 2, 70, vinstri 1, í hægri 2, í hægri 2 og 50 pollur og 40 eftir pollin, hægri 3 í vinstri 5, hægri 3, í vinstri 5, í hægri 4, í vinstri 2, í hægri 2, í vinstri 1, vinstri 1 og 20, hægri 2, í vinstri 2, í hægri 2, hægri 2, 40, vinstri 2, vinstri 2, í hægri 2, í blinda beint, hægri 2 og blinda beint og 40, blind vinstri 1, í hægri 1, í vinstri 1, í hægri 1, 50, hægri 1, jump í vinstri 2, jump í vinstri 2, í jump, blind hægri 2, blind hægri 2, í vinstri 3, hægri 2, í vinstri 3, í hægri 3 og í vinstri 2 og 70, vinstri 2, vinstri 2 hérna, í hægri 2, í 30, hægri 1, hægri 1 og 40, vinstri 2 hérna, vinstri 2, 30, hægri 3 hérna, í vinstri 2, í blind vinstri 1, blind vinstri 1 og í hægri 1, í hægri 3, hægri 1 og hægri 3, í vinstri 3, í hægri 3, í vinstri 3 aftur, hægri 3 og svo vinstri 3, í blindhæð vinstri 1 og 30, hægri 2, skera, hægri 2 hérna skera, 50, hægri 1 í blind vinstri 3, blind vinstri 3, í hægri 3, hægri 3, í vinstri 3 og 40, blind hægri 1 ekki skera og í vinstri 2 sem kreppist í vinstri 3, vinstri 2 kreppist í vinstri 3, í hægri 3, í hægri 3 og 30, hægri 2 pollur, hægri 2 pollur, 50, vinstri 1, í blind vinstri 1, vinstri 1, blind vinstri 1 og 30, blinda beint, 30, hægri 3, í vinstri 3, hægri 3, í vinstri 3 og hægri 2 og 40, vinstri 1 í hægri 2, vinstri 1 hérna, í hægri 2 og 30, vinstri 1 í hægri 3, í vinstri 1 mastur, vinstri 1 mastur og 50, vinstri 1 hérna og vinstri 3, vinstri 3, flauta, vinstri 3, hægri 3 hérna, vinstri 2 jump og 50, 30 blinda beint, 30 vinstri 1 í vinstri 4, í hægri 3, og 70 hægri 1 í vinstri 3, hægri 1 í vinstri 3 og 100, blind vinstri 1 og 20, hægri 3, 70, hægri 2 yfir hæð,
hægri 2 yfir hæð, í vinstri 2 og 70 blindað beint, 40 eftir blindhæðina, hægri 2 í blindað, hægri 4, hægri 2 og svo blindað hægri 4 í vinstri 4, í blindað beint jump, vinstri 4, allir leið, blindað beint jump, 50 hægri 3, í vinstri 2 löng, í blindað vinstri 1, blindað vinstri 1, í hægri 3 löng sem kreppist í hægri 4, hægri 3 sem kreppist í hægri 4, 40, blind vinstri 1, 100 vinstri 1, vinstri 1 og vinstri 2 flagg og flagg og vinstri 2. Þetta var alveg lett.